All right, we're going to bring our next ropu up onto the stage, e huama. And it's wonderful to have them here in celebration of today's event. They're our 19th group for today, e huama. They are Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa I Te Reo, Ngāti Tūwharetoa. Ko te kaitātaki tāne, ko Thornton Stevens Kingi. Ko te kaitātaki wahine, ko Luciana Pita. Ko te kura tuatahi tēnei e tūnei te rā. No te timatanga o te tau nei, I whai te kura nei, I te ara o te ahi tāmau, mai I whakaari ki Tongariro, mai I Tongariro whakawhiti te moana o Raukawa, tai atu ki te poho o Tamatea I Rāpaki. Ko ngā mahi I te rā nei, he whakamārama ki te iwi, I taua hikoitanga. Nō reire hoa mā, kia kaha te mere mai, nei rā ko te kura kaupapa Māori, o whakarewa I te reo, Ngāti Tūwharetoa. Kiraro. Good.
taku ahi ki a kai te tū. I ka rā taku ahi ki a te pupu. I ka rā taku ahi ki a te hoata. I ka rā taku ahi ki a te more a te rangi e. Kāti, ko te ahi pānguri tērā, i arehi mai ai o tātai tūpuna, kia tai mai ki a te aroa nei. Ko ia no tērā, i arehi Ngāti haere, i a rātau e pōkai whenua haere ana, ki te kimi oranga mō ngauri, ki te whakatūtuki anō, i ngā kawa, ki te whenua. Ko te ahi tā mai tērā, i kawea mai, e te pupu, raua ko te hoata, hei tahu i te ahi kā ki ngā whenua e rua nei. Arā, ko te ika me te waka a Māui. Kāti, ko te ahi tapu, a ngā mātua tūpuna i arehi. I whakamahana, i whakahihiri, i whāngai korero mai, i a mātau e whai ana i te aroa te ahi. Mai i whakaari, i te moano o toi, tai atu ki te tihi, o te pō o tamatea, i rāpaki. Tēnei te māohanei, ki te kaupapa i paihere i a mātau i te taupahi pinei. Arā, ko te whai i te aroa te ahi whakairohia ki te nukua te whenua. Te wā i a ngā toroirangi i a tamatea pōkai whenua. Ko te pātere e whakenei, e kohi ngā mahara, o ti rahe āmi o whenua no roto i te kete kōrero o tō mātai wharikura. Hei tohi mai mahara ki te haerenga nei. Tēnei mātou, te kura kai papa Māori o whakarewa i te reo ki Tūwharetoa. Ko hoki ora mai ki te kukua te ika Māui. I runga i te mohio, e orana te ara whakapanaunga i whakatakotorea e te ahi tāmau. Kei ngā kaitaitoko, a pūtia i tere ai te waka nei ki te waipainamu. Ko ngā mahi ka whakaaturi ai te rānei, he pūrongo, kia mohio ai kaitou i pihea te whakapau i a kaitou pūtia. Nō reira, tēnei mātou e mihi nei, e tau nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa, tauna te ahi. Kia hikara! Taku ahi, tupua, ko te ahi tāmo, i karangaria, hei ahi tāmo te whenua nei e. Kona ke te ahi e kawe ora mai nei, i Hawaii ki rāno. Rere whakate rāwhiti. Tapu taki toi ki te moana toi, titiro koe ki te pai ki Aotea. Ki mai tōhara ki mō titi, e pūtau ahi ana
Te whaunga
Che. Koe nei ko ngā tamaiti, nohi o te kura. O whakarawa I te reo ki Ngāti Tūwharetoa, ho mai no te pī ki paki e hoama. Hoia ko ngā kaiara hi o a pōpō e kore. Ngā mihi nui whakaharahara ki te rōpū. Kātahi anō ko whakawātea I te papatū wai.